Rau Nus Xyu ces thov Nus Xyu mus laij laij teb puag tom teb lauj, ces Nus Xyu txawm laij laij teb tso tshuav tim mus noj zaub ces muab kaus maum txheem kiag duav lauj. Ces Nus Xyu txawm hais tias, Me noog pem huab, me noog pem huab, cas koj niam noj txiv huab iab puas iab koj siab? Cas nraug ntsuag noj kuam cej kuam xua ab ab nraug ntsuag sab. Ces tsis hais los cia li kiag os. Ces nraug ntsuag niag poj niam nkees txawm mus nyob tom ntug teb soj ntsuag ces hnub tom qab rov qab mus soj ces laij teb tso plhuav twm lauj. Ces rov qab tias, muab kaus maum txheem kiag duav ces, Ab, me noog pem huab ne, me noog pem huab, koj noj txiv huab iab puas iab koj siab? Ua cas niam tij thiab tij laug nyob hauv tsev os, noj mov nplej ntxuag mov nplaum, nraug ntsuag mus ua nraug ntsuag noj kuam cej nrog kuam xua ab ab nraug ntsuag sab. Ces Ntxawm los txog tsev tias, No, niam thiab txiv, es Lug Xyu mus ua teb, Lug Xyu pheej tso twm noj zaub ces Lug Xyu pheej seev hais tias niam tij thiab tij laug nyob hauv tsev noj ncej puab qaib ntxuag mov nplaum es nraug ntsuag mus ua nraug ntsuag noj kuam cej kuam xua ab ab nraug ntsuag sab, me noog pem huab puas iab siab no. Es hais li ntawd los nyab? Hais ntawd mas, hais ntawd ces koj mus no ces koj mus kom nws los tsev os, kom nws los tsev, peb yuav ib thaj neeb saib nws. Aw, ces mus hais ces nraug ntsuag tias, Lug Xyu tias, Lug Xyu tsis los. Nim no Lug Xyu maj maj ua Lug Xyu daim teb li, teb laij tsis tas Lug Xyu tsis los. Ces txawm hais rau Ntxawm tias, Ntxawm, no kuv tsis mus, kuv tsis mus es, tab sis mas mob mob kuv taub hau na, es yog hais tias mus txog tom tsev es ua neeb es kuv taub hau zoo lawm no ces kav liam, yog taub hau tsis zoo no ces nej coj kuv tuaj rau kuv daim teb no, nej coj kuv tuaj rau kuv daim teb no puv ib tsug 13 hnub no koj xa tshais tuaj rau kuv noj ces koj nqa kuv rab qeej thiab nqa kuv rab ncas thiab nqa kuv raj nplaim thiab nqa kuv xim xau thiab tuaj rau kuv na. Txawm tias, Ab, hais tsis koj na, txhob hais li koj, peb tsis khuv hais li koj. Koj niag nplob xwb koj txhob hais li koj, txhob dag li koj. Tiag tiag, kuv hais rau koj es koj txhob pub niam txiv coj kuv mus rau qhov twg no, coj tuaj tom no na. Ces los hais rau nws niam nws txiv ces niam nws txiv tias, Ub, hais dab tsi ntawd, tus me tub ntawd hais dab tsi ntawd? Tsis pub nws hais li ntawd li, kom nws cia los xwb, cia los ua neeb saib nws tso. Ces mus tso los ua neeb, ua neeb ces ua neeb tag los nws tsis zoo ces nws mob mob ces nws poj ntxoog twb los yuj tau nws, mob mob ces nws tuag ces thiaj li muab nws coj faus tom nws lub ciaj teb lauj. Ces faus tau ib tsug 13 hnub, Ntxawm sib xa tshais mus ces Ntxawm xa kiag kiag tshais mus txog ntua tom ntxa no, Lug Xyu, koj tshaib plab ces sawv los muab mov noj, es mov nyob ntawm no, dej ntxuag muag nyob qhov no, nqaij nyob qhov no, zaub nyob qhov no, koj sawv ntxuag muag koj noj, es khiav nraim kiag tom pob tawm. Ces niag poj ntxoog khiav khiav pem roob, niag paus tiab ntuas zoj ntuas zis tuaj lauj. Ces tuaj txog ntua ces tuaj taug lub niag ntxa rau tom taug ces hais tias, Plees plawg ntawg, plees plawg ntawg, ab xwb fob tsis xub fob, sab tseeb lug wb mus nyob tsam koj seb tuaj txug tawb koj neb Lug Xyu. Ces Ntxawm hnov, ces Ntxawm los ces, Ub, niam thiab txiv, cas kuv xa mov mus rau no Lug Xyu noj es ib niag pog Hmoob na daim niag khaub tiab dawb dawb dag li pheej tuaj pem roob tuaj, pheej tuaj taug lub niag ntxa pheej hais tias, nim no su fawv tsis su fo, no peej plawg ntawg, peej plawg ntawg sawv hlo ne, tsam koj sev tuaj txug tau koj, sawv tsees los peb mus Lug Xyu no na. teb ntawm koj ces dab xwb los mas nyab. Ces mus tau peb tag kis ces peb hais li ntawd lauj ces tag kis peb rov qab mus, mus ob tag kis los mus txog ntua ces xa kiag txhais mus ces no, Lug Xyu koj noj txhais ces muab dej ntxuav muag ntxuav muag es zaub nyob qhov no, dej nyob qhov no, mov nyob qhov no, koj muab noj. Nkaum kiag tom pob tawm, pog ntxeeg thiab ziab paus thiab kiv voos kiv voos pem roob tuaj txog ntua, ntaug kiag lub niag ntxa, pleej plawg ntawg pleej plawg ntawg, ab xub fob tsis xub fob, sawv tsees lug wb tsam koj seb tuaj txug tau koj ne Lug Xyu. Ces Ntxawm khiav khiav los thiab lauj, Ntxawm tsis tas txog ntua ces, ho tsis rov qab tuaj ua li qub thiab los mas niag txiv. Tag kis peb lauj, tag kis peb ces nqa nqaij nqa mov, nqa qeej nqa raj nqa yaj tsheej nqa ncas tib si mus lauj ces thaum ntawd ces ib tsug 13 hnub txog ntua ces, Lug Xyu koj noj mov ces sawv los, sawv los es dej ntxuav muag nyob qhov no, zaub nyob qhov no, mov nyob qhov no, nqaij nyob qhov no. Nim no koj noj mov tas no ces koj raj nyob ntawm no na, qeej ntawm no, ncas ntawm no, yaj tsheej ntawm no es koj mam muab tshuab os. Cas nws pog nws khiav kiag pem roob tuaj txog ntua, txawm khiav kawg nram tom pob tawm, tuaj txog ntua, pleej plawg ntawg pleej plawg ntawg, khawb nkees rub tog ub nkees rub tog no, sawv tsees lug wb mus nyob tsav koj seb tuaj txug tau koj ne Lug Xyu yus. No lub niag ntxa deeg ntawg lawm no ces, qe no deeg ntawg lawm no ces, Ntxawm cav ntxhais ntxhais Ntxawm cav tsis nraim tom ub, ntsia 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 ib ntsis nrov peb zaug, qab nrov dawg ntawg qe, ib ntsis dawg ntawg kawg. Cas Lug Xyu tam sim sawv tsees lauj ces, sawv tsees los ces nws poj ntxoog tuaj hu tag nrho ces sawv tsees los, muab kiag dej ntxuav muag tsuag tsuag tag nrho, muab kiag nqaij mov noj rau pab npo lauj ces muab kiag ris tsho hnav kiag, muab kiag khau rau kiag, muab kiag qeej tshuab peb zag rau neej peb zag rau dab, muab kiag raj tshuab peb zag rau neej peb zag rau dab, muab ncas tshuab kiag peb zag rau neej peb zag rau dab ces muab raj nplaim tshuab kiag peb zag rau neej peb zag rau dab tag nrho ces xyab qeeg lias lauj ces xyab qeeg lias nrog niag poj ntxoog lawm lauj ces Ntxawm quaj rhe mus lauj, khawm nkaus ko tw lauj. Es koj txawm mus tiag tiag los koj tsis yuav kuv tiag tiag los Lug Xyu? Lug Xyu hais tias, no Ntxawm, koj ces koj ces tsis txhob mus, koj mus tsis tau, koj lub cev ntaj ntsug twb tsis tau qaug, koj mus dab tsi, ntsuj mam huab xyu tseem nyob, koj txhob mus. Kuv ces ntsuj mam huab xyu lawm es cev ntaj ntsug qaug lawm ces ntshe kuv yuav mus, koj nyob es koj tsis txhob quaj, koj rov qab mus nrog niam txiv lawv nyob, mus ua teb, mus ua noj, es koj tsis txhob quaj, koj tsis txhob nco kuv mog, tej zaum kuv yuav mus. Daws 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 Ntxawm tsis kam lauj, Ntxawm tuav tes rawv lauj ces Ntxawm mus thiab no ces, koj yuav mus ces kuv ua pub koj saib koj puas ntshai tso. Ua kiag luaj laus qaib liab, Ntxawm tsis ntshai Ntxawm khawm rawv. Ua kiag luaj me es tsis ntshai khawm rawv. Ua kiag luaj nyuj tsis ntshai khawm rawv. Ua kiag luaj Ntxawm nees, ua txaij nraug kho lauj ces Ntxawm ntshai ntshai Ntxawm tso plhuav. Ob lawm tiag tiag lauj, Ntxawm rov qab mus khawm lias. Ces ib pliag ces ua tus niag zoo nkaus li tus niag luaj tus niag ntxhw lauj ces Ntxawm thiaj ntshai, Ntxawm thiaj rov qab tso plhuav ces, es koj yuav mus thaum twg koj li los, koj yuav mus hnub twg koj li los? Ces nws tsis hais lus ces nws tsa hais tias nws yuav mus 20 hnub. Mus 20 hnub ces piv ob txhais tes ob txhais taw huv si ces nws mus 20 hnub ces Ntxawm nco nco ces Ntxawm quaj quaj lauj ces no Ntxawm thiaj li mus ib hnub ke mus rau nram ob niag poj dab ces Ntxawm thiaj hais tias, Ob tug niam tais, neb nyob qhov no, neb puas pom leej twg los mus na? Neb puas paub na? Es ua cas koj ho tuaj txog ntawm koj es koj tuaj mus dab tsi os tus niam hluas? Es neb ne, neb los qhov twg los na? Wb ib tug los tim nyuj dab los, ib tug los tim npua tais los, tug los qaum choj los, tug los qab choj los, es wb los nyob qhov no. Es ua li kuv nug neb nyob puas tau na? Ub, nyob mas tau thiab tab sis mas lam nyob xwb os, nyob tsis tau thiab os. Nyob tau ob hmos ces, koj yuav kom koj pom koj tus thaub ces, koj pom koj tus lug xyu ces tag kis puv peb hnub no koj tsis txhob mus laij na, es koj nyob kiag puv kiag. Nim no plaub hnub ntawd no, hnub plaub hnub tsib ntawd na, koj sawv ntxov ua tshais noj koj ntim ib pob mov, koj mus nyob pem lub laj zoo deb, puag saum lub laj zoo, es los na, los ces koj txhob ntshai os. Koj yeej meem nyob ces yeej meem tos los tus thib ib, tus thib ob, tus thib peb, tus thib plaub, tus thib tsib, tus thib rau, tus thib xya, tus thib yim, tus thib cuaj, tus 19, tus 20 ces thiaj yog koj tus txiv ces tus 20 lawv qab es nws qaug daj qaug de, ua yuav ua zis na, nws nyuam qhuav plhis ces nws tsis tau tsheej ces nws ces ua yuav ua zis. Ces ua li os, ua tshais ntxov noj ces hnub tsib hnub lawm ces mus nyob pem roob laj zoo lauj, mus nyob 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 ib hnub, tshav ntuj ntab ha yuav lauj, tsis pom los twb xav tias, ab tsis pom los ces tsis tau luag ces yuav rov qab mus tsev lauj, tej ob niag poj Hmoob ntawd dag kuv xwb os. Twb ob peb ruam yuav los no ub, ua cas ntsia no nkag tib co txaij ntug kho los lauj. Los ces nws thiaj suav tus thib ib, tus thib ob, tus thib peb, tus thib plaub, tus thib tsib, thib rau, thib xya, thib yim, thib cuaj, ces 20 ces nws thiaj caij plho rau tus 20 tom qab nws thiaj sam plhaw rau saud ces thiaj, Ntxawm, Ntxawm, kuv tias kom koj txhob tuaj, koj tsis mloog kuv lus, koj niam tuaj, tsam kuv moog taug koj moog tsis taug, koj yuav ua li cas moog, koj noj tsis tau luag qav, haus tsis tau luag hno, koj yuav ua cas nyob, koj yuav ua cas mus? Koj moog twg kuv moog twg, koj nyob twg kuv nyob twg. Ces cov niag poj ntxoog coob coob lauj, niag tsov los coob coob lauj ces mus lauj, mus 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 ces mus txog tej qab zeb qab tsuas lauj ces pw ces cov niag poj ntxoog muab niag ntxawm nqa pov nram qab tsuas ces ib tsam ces no thawj hmo ces nqa pov nram qab tsuas ces cov niag tsov los coob coob hauv ces Lug Xyu ho hlub hlub ces Lug Xyu muab tsawg rov qab los rau saum no ces muab ib niag poj ntxoog pob rau hauv ces tsov los cua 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 pob txha ces, Lug Xyu, Lug Xyu, koj saib nas cua cua plhaub mis plhaub mag hauv, nas koj sev ntag. Kab las mas tuaj tsuj zug kab las. Tag kis, ub, Lug Xyu saib ua tau tiag ua tau tag, xav tas yawm cua cua plhaub mag plhaub mis ntig qa nko ces ntshe tsis muaj tag no tseem nyob ntawm koj. Ua tau, ua tau, Lug Xyu saib ua tau. Ib tsam rov qab mus pw rov qab tsuas, lawv ib nyuag pw tsav ci Lug Xyu ces poj ntxoog tib cev tes de nws, tej thaum ces muab rab niag txiab tib txiab nws, de de nws ces nws tias, Ab, Lug Xyu, ua cas lawv yuav de kuv ua luaj ne? Es kuv twb xav pw koj ntiag thiab, cas lawv yuav pw koj ntiag xwb? Lawv de kuv ua luaj kuv tsis tau pw koj ntiag. Lug Xyu tias, Koj txhob txhawj mas, koj tsis tau pw kuv ntiag los koj txhob txhawj, kuv muab rab koob rau koj, lawv twb de koj ces koj tib nplho, muab rab txiab rau koj, lawv twb de koj ces koj tib txiab na, ua li lawv thiaj tsis de koj. Aw, ces pw ib tsam ces lawv tib de nws ces nws tib nplho koob rau. Ub, Lug Xyu saib tsis xob tsis xu luaj, Luag mawj luag tawj luag hmov luag kov nws tib xob tib xum. Tib de nws ces nws tib txiam. Lug Xyu Xev mas tsis xob tsis xu, luag hmawb luag tawb luag hmov luag kov los nws tsis xob tsis xu. Hmo thib plaub thib peb lauj, muab dov rau nram pob tsuas, ces pw ib tsam ces Lug Xyu mus tsaws Lug Xyu niag poj niam rau saud, muab niag poj ntxoog dov rau hauv. Ib tsam yawm tsov los muab cua pob txha tham, Lug Xyu, Lug Xyu, na yawm cua cua plhaub mag plhaub npig nkig qos nqo yog koj nav puj ntag. Kav lam mas tsuj zog kav lam. Tag kis sawv los niam Lug Xyu tseem nyob. Ub, ua tau tag, ua tau tag. Xav tas ntshe na yawm twb cua plhaub mi plhaub mag npwg qos nqo ces ntshe tag ntug hauv no es ces nyob ntawm koj thiab. Tau peb hmo ces lawv mus dhia tsua, mus dhia tsua ces, Ab Lug Xyu, kuv mus tsis tau es kuv yuav ua cas? Kuv twb tias kom koj txhob tuaj, koj tsis tuaj ces seb koj mus tsis tau yuav ua cas, koj noj tsis tau lub qab, koj mus dhia tsis tau zeb zag tsua koj yuav ua cas? Muab cua nab rau noj los ntxawm cov haus xwb lauj. Ces noj kaj zaub tsib os. Ntxawm cov haus ntxawm tsis noj ces ntxawm yoov xwb ces muab raub ris rau noj los muab niag raub ris nyoos xwb ces ntxawm tsis noj thiab lauj, ntxawm cov haus thiab xwb lauj. Ces ntxawm yoov tshaib ces ntxawm yuag tag, Lug Xyu tias, Ntxawm, koj mus tsis tau ces kuv muab kuv tw khi koj es koj muab koj siv khi kuv es kuv tuab plhaw ces koj tuab plhaw, kuv tuab yas ces koj tuab yas. Au, ua li os. Ces Lug Xyu muab Lug Xyu ko tw khi nws dua, nws muab nws siv khi Lug Xyu dua. Ces dhia tsua lauj ces Lug Xyu tuab plhaw, nws tuab plhaw, Lug Xyu tuab yas, nws tuab yas. Poj ntxoog, Ntuj ntuj ntuj, Lug Xyu sev mas ua tau tag. Cas Lug Xyu niam tuab yas los niam tuab yas, Lug Xyu niam tuab plhaw los niam tuab plhaw. Ces ib tsam ces haus dej iab dej daw. Ces ntxawm tias, Lug Xyu, kuv twb haus tsis tau es kuv yuav ua cas ne? Koj haus tsis tau ces tso kuv de nplooj koj es kuv muab thau qab es lawv ce ces tshau mus koj lam yam nplooj es kom lawv tias koj haus no. Au, ua li os. De nplooj rau nws ces muab hais dej rau hauv rau haus ces haus dej iab dej daw ces tshau tas nws lam muab yam yam. Ces poj ntxoog yog qhuas tias nws twb haus lawm thiab. Ces mus mus ces mus tsis tau, noj tsis tau cua nab lauj, noj tsis tau raub ris nyoos lauj, ua tuag tshaib tiag tiag lauj. Ces ntxawm thiaj tias, Ab Lug Xyu, kuv noj tsis tau nej qav, kuv noj tsis tau nej kaj zaub tsib, kuv yuav ua cas? Kuv twb hais koj tias koj rov qab, koj tsis rov qab ces koj raws kuv txog txij no ces yog cia kuv xa koj mus txog pem roob zoo ces koj mus, kuv mam rov qab. Ntxawm tias, Ub, es koj puas kam xa kuv tiag mas? Koj xa ces xa mus txog pem daim teb es roob zoo peb lub tiaj teb lub pob zeb ces no koj suav kuv ntshauv yom, kuv suav koj ntshauv yom. Ces wb nyias yuav mus nyias ces kuv suav koj zaug ntshauv, koj suav kuv zaug ntshauv. Ua li mas ntxawm, ua li os. Txog pem lawv daim qub teb lub roob zoo, pob zeb tiaj tiaj muaj txob txiv duaj ntawd ces sim suav ntshauv khi, suav ib qais khi ib qais, suav ib tau khi ib tau, suav ib qais khi ib qais rau ntawm txoj niag txiv duaj. Ces pheej suav kauv hais tias, Niam thiab txiv tuaj txais tuaj txaus os, kuv khi tau plaub hau os. Es xaws hnab qawg vawm tuaj tos ntxhais nkauj ntxawm, xaws hnab to qab tuaj tos niam tais poj dab niam thiab txiv, kuv khi tau los no. Lug Xyu tias, Ua, koj hais tias no koj khi tau lawm kom niam thiab txiv xaws hnab to qab tuaj tos poj dab, xaws hnab qawg vawm tuaj tos ntxhais nkauj ntxawm no sav. Tsis yog, kuv suav hais tias koj yuav mus koj, kuv yuav mus kuv no. Suav peb zaug ces khi tau rau qais ces suav peb zaug ces lawv nrov ntwg mus txog ntawd ces lawv muab nws khi kiag ces nws quaj hais tias, Iab, Iab, ub txhob quaj li ko txaj txaj muag. Quaj, ub txhob quaj li ko thiab laus lawm, txhob quaj mas ua twj txhob quaj mas. Ces Lug Xyu mam ntsia zog ces nws coj Lug Xyu los los ces mus ntse nrhab ntse ntoo ces koj ntse qhov no lawm saud ntxeev sab nraud ces txog, koj mus qhov no lawm sab tod ces tsis txog. Chaw yog nyuag qhov khaub ntoo rau saud ntxeev phab nraud, ces ib ntxeev sab tod ib ntxeev sab tod ces chaw tag ces txog ntua tom tog tsev lauj ces lawv muab Lug Xyu khi kiag ua ib lub tshawv quav, ib lub tshawv quav nyuj. Thaum mas luag ua tshawv quav nyuj los rau cov niag uas pheej mus ua poj ntxoog ua dab ua tsov ntawd mas luag muab rau ib lub hlis ib lub hlis, ces muab tso quav nyuj ib lub hlis ces mam li plhis rov qab los ua Hmoob. Ces tau ib lub hlis nkaus ces Lug Xyu mam rov qab hais lus Hmoob ces mam plhis tawv tsov ces coj Lug Xyu los hu plig, ces los ua neej nyob ces sib hlub li qub ces no Ntxawm rov qab mus tom txoj kev uas rau tawv tsov, muab cov niag tawv tsov pov ntawm tej kev, poj ntxoog niam los zom zaws. Daim no yog kuv daim, txuj no yog kuv txuj. Ces lub no yog kuv daim, txuj no yog kuv txuj, lub no kuv lub tshu, daim no kuv daim tab, txuj no kuv txuj siv, lub no kuv lub kaus mom. Ntxawm tias, koj saib kuv rov qab mus tod es cov niag poj ntxoog niam los sib txeeb tej nyuag ub tej nyuag no es niam luag cuag dab tsi los ib chim ua huam tiag. Twb nws los nws koj muab ib co na pob zeb hlawv liab liab koj coj mus teeb rau tom tej kev ces koj teeb ntawm nws qhov chaw nws los los ne ces nws los ces nws los kov tej ntawd ces nws los zaum ces nws kub hnyiab ces nws tsis los los. Ntxawm thiaj tias, ua li los, ua li mas. Thiaj mus hlawv pob zeb liab liab rau ces los sib huas cov niag tawv tsov ntawd tag ces los zaum. Ces kub qhov quav ces ua kub puab ces thiaj li zaum kiag kub kub, ua ua ub nav, cas kub kub nav qab nav mus no tsis thaj, kub kub nav qua nav mus no tsis tshua ne. Ces ua liab kaub puab nce ntoo lawm, yog no tua tau liab ob niag thooj kaub puab nraum qhov quav ces yog cov niag poj ntxoog ntawd mus ua liab kaub puab lawm no lawm. Ces tag li no lawm, ob niam txiv los ua neej ntsiag to sib sib hlub lawm lawm.